Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangat bermanfaat buat kalian yang ingin mencoba menjadi konten kreator atau tidak tahu situs-situs apa yang harus dikunjungi. Di sini di Studio Kursus saya akan membahas semua kreator digital ya teman-teman ya. Oke, itu saja yang bisa saya kasih buat kalian semua. Jangan lupa semua ya teman-teman ya untuk ikuti terus video-video saya yang
menarik lainnya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.